faraiyé goi, manúic farai zaigói ba aijjó BTR aiyér buli hoi. Oddók manúic bodharot aigói, ar oddók manúic ekule faraiyé goi. Ekule faraiyé goi de híin, híinoré ódode BTR or átor mazé ziyán niki Dundimma sek asé, Dundimma sekor mazé rakí diyé. Ziín niki aró zugún bodharot aigiyói, híin bodharot aigiyói, BTR aiyér buli hoiyóre tará loigiyói, e bút híanor mazé eçé uiththé goi de híin, hétarar boittá gura fua uggúa táigiyói. Neçor mazé gúrera gura fua uggúa zer fua, bodharot bosta tosta táigiyói, híin óito gele thiañ foicá héçe tái no zagói niya. Te itaráre abar lotaiyóre ódode Bormar hókule Laldiya ze ibá asé, íbar mazé far gorai der. Kiyólla thiañ loibolla ódode. Iín sórkar loiyóre ziín niki Laldiyar bútore manúic asé, añára Ruáingga ók otóba Bangili ók, ze ók, hé, tará loiyóre link goríyóre ham gorédde, iín foicá hamadde, bekkúlun zulúm goríyóre foicá hamadde iín. Ólla buli fottí uggúa báindottú zará hókor abas dór, zará lidhari kuólor, zará beça kuólor, zibá lidhar kuólor, zibá héñça ola sudor, giya héñça ola sudor, zará baár decór mazé ki besa kina gorí gorí hór Ruáingga besa biyari ókkol. Taráttu ekkána gorí abas tula foribó yíanolla. Manúic iín notóle eddúror mazé sáde mari félaibolla, ar noóile e zulúm iín nogoríbolla. Bangladec sórkar loiyóre ziyánti farar, híyanor sórkar, agogura sórkar noó. Ziyánti farar híyanor sórkar loiyóre. Baze ókule zará asé tarár, tará loiyóre át goríyóre endilla goríyóre sáde zulúm gorá foribó né maincóre maincóre. Hé? Allahu Akbar. Há, ui manúic no né ba azikkol. Azikkol Ruáingga de honó Laldiyar mazé no aitó, tará foran basaibolla Laldiyar mazé aiccíl, Laldiyar mazé ze manúicgín zaiyóre Ruáinggare besibolla zan, foran besiyóre hór, zan besiyóre hór, kún besiyóre hór, hór besi hór, zinda zulúm iín. Duniyat táite ek zulúm, dui zulúm, tin zulúm, sair zulúm, héndilla zulúm iín. Táke RSO ók, iín tará ham híin gorér. Ekulor Kulsum baze abar lotai ekule Laldiyar mazé di baze thiañ usúl goron hoilé, zita táonot tinara moron nan bála. Mari félaile ki óiye, bono uggúa gurúp zaiyóre sáde ki ekkuare bicá mari di félaile, eduggún sáde ki sinta minta bekkún sári dibi. 50 lak, 100 lak, 80 lak, 90 lak héndilla thiañ táigiyói maincóttu buçore. Toi híin de, híin de no faile de tará honó